أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Нилъ киналго Аллагьасдасан руго, Аллагьасде руссизеги руго нилъ киналго. Аллагьас жо гьав гӀолохъанчи иманалда тӀоритӀарав ватайги. Ахир лъикӀаб битӀун ккараб батайги гьесул, кин бугонаниги доба гъурбаталда рикӀкӀад хварав чиги вуго. ГӀолохъанго хваравги вуго. ГӀолохъанго хварав чиясдехун Аллагьасул гурхӀелги цӀикӀкӀараб букӀуна. Аллагьас эвги нилъги алжаналъуги данде гьареги. Дица нужер имамасда абун букӀана, цо зикри бугеб заман лъазе гьабе, регӀун вугонани, рес рекъанани, цо дагьабго хабар бицине вачӀине бокьун бугин абун. Гьелъ нужер цо дагӀба батичӀони дагьаб заман кквелаха нужер. Цо нухалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хабалазда аскӀосан унеб заманалъ, асда йихьулев вуго хобалда аскӀо гӀодулей чӀужугӀадан. АскӀовеги ун, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اتق الله، اتق الله واصبري». Аллагьасукьаги хӀинкъа, сабруги гьабеян абун. Гьеб мехалъ гьалъ абулеб буго: «إليك عني فإنك لم تصب بمصيبتي». Дове гӀанкъайила аниса, нахъе айила аниса, гьаб диде щвараб балагь дуе щваничӀила абун. Ай гъода гъолъ гьачӀила авараг вукӀин, гӀалайгьиссалату вассалам, хадур лъараб мехалъ, рокъоеги ун, гъолъ бицизеги бицана: «Я Аллагьасул Расул, дида мун лъачӀо, тӀаса лъугьа», – абун. Гьединго гьаб нужеде щвараб балагь, кигӀан нижеца кин бицаниги, щиб бицананиги, нижеда гьеб бичӀчӀуларо, щайгурелъул гьеб балагь нижеда щвараб гьечӀелъул, нужеде щвараб буго гӀагарлъиялъеха. Кин бугонаниги, Аллагьасул хӀукму-къадаралда гьабизе жо букӀунаро щибниги, гьелдасан кӀанцӀизе бакӀ гьечӀо нилъее, берцинго гьеб къабул гьабунани гурого. Нилъ киналго гьаб ракьалда хвезеги рижарал руго, цоял хехго хола гӀолохъанго, цоял кватӀун хола. Кинниги, кида къадги кигӀан цӀикӀкӀун заман гьаб дуниялалда бананиги, гьелъул ахир хвел гурони букӀунаро. Чанги-чанги нилъер умумулги рукӀана нусилда хадуб санал баралги, чанги аварагзабиги рукӀана 900 хадуб санал раралги, гьезулги кинниги ахир сверунаб хвел букӀана. Бухарияс бицараб хӀадисалда буго, цо нухалъ Муса аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, вачӀун вуго малакул мавт рухӀ босизе абун, гӀадамасул сураталдаха. Гьанже вачӀараб заманалъ Муса аварагас, гӀалайгьиссалам, гъосул гьурмалъ хъат бан буго. Бараб хъаталъ берги дализабун, берги гъоркье бортизабун, тӀадвуссун вуго малакул мавт гӀарзахъдун Аллагьасе. Я Аллагь, БетӀергьан, дуца дун витӀунила дур лагъасухъе хвезе бокьун гьечӀев. Гьес жиндие гьадинги-гьадинги гьабунилан абун. Аллагьас гъосул бер букӀаралъубги лъун, тӀадвуссун витӀулев вуго Мусахъе, гӀалайгьиссалам, дуца абе Мусада. Дуца, Муса, квер лъе оцол мугъалда тӀад. Гьеб дур квералъ жаниб бачараб оцол рас рикӀкӀун, гьедигӀанасеб тӀаде санал кьелин дуе абун. Гъосухъеги щун Мусада бицунеб буго, гӀалайгьиссалам. Гьанже Мусаца абулеб буго, гӀалайгьиссалам, бичӀчӀана жинда, жинца тӀад кверги лъела, гьеб квералъ бахчараб, жаниб бачараб рас рикӀкӀун жинде тӀаде саналги руго, хадуб щибха букӀунеб абун. Гьеб мехалъ Мусада абулеб буго, гӀалайгьиссалам, хадубги хвел букӀинзе бугила. ХвечӀого рес гьечӀила абун. Гьеб мехалъ Мусаца, гӀалайгьиссалам, абулеб буго: «فالآن», гьедин батани дун гьабсагӀатго хвелила. Гьел кватӀун хола цоял, цинги цоял хехго хола. Аслияб жо буго гьаб дуниял толелъул нилъее иманалда, цинги Аллагь разияб хӀалалда ин гьаб дуниялалдаса. Гьадинаб цинги хвел ккараб мехалъ, хасго гӀолохъанго чи хвараб мехалъ, нилъер дагьал ракӀал тӀеренлъун рукӀуна. Цо бицараб жоги нилъер эхеб биччалеб къагӀидаги букӀуна, гӀенеккулеб къагӀидаги букӀуна. Нилъеца гьадинаб жоялдасан дарс босизе ккола, хириял диналъул вацал, хасго гӀагарлъиялъ, тӀоцебе гӀагарлъиялдасан дарс босизе ккола. Дов гьадинаб хвел, хасго гӀолохъанго хвелха. Гьаб жо буго нилъее Аллагьасул рахъалъан чапар, Аллагьасул рахъалъан гьаб жо буго нилъее сигнал, нилъеда ракӀалде щвезаби. цо къоялъ нилъги хвезе рукӀинха. Дов ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, дубасан анисан сон жакъад жинда рагӀулеб бугила, пуланав хванин абун, пуланав хванин абун. Гьанже цо къоялъ абизе бугилаха гӀадамаз, ГӀумар хун вугин абун. Гьедин нилъги хвезе руго. Дов Давуд аварагасухъе, гӀалайгьиссалам, рухӀ босизе малакул мавт вачӀараб заманалъ гъоги вукӀун вуго гӀадамасул сураталда. Цо вукӀинчӀеб бакӀасан чи ваккун вачӀараб мехалъ, Давуд аварагас, гӀалайгьиссалам, гьикъулеб буго, мун щивила абун, мун кисала гьаниве щварав? Ас абулеб буго, жив вугила ханзабазги нахъ чӀваларев, ханзабазул хъулбузги нахъ чӀваларев чийила абун, бичӀчӀанила жинда мун. Мун вугила малакул мавт, абулеб буго ас. Дуца дида щайила лъазегӀаги гьабичӀеб, цинги хвезе, рухӀ босизе вачӀине вукӀин. Гьеб мехалъ малакул мавтас асда абулеб буго, дур пуланав мадугьал кивила вугев? أين فلان قريبك, дур пуланав гӀагарав чи кивила вугилев абун. Ас абулеб буго, хванилан абун. Давуд, гьеб жо букӀинчӀищила дуе сигнал, гьеб жо букӀинчӀищила дуе дарс, мунги хвезе вукӀиналъе абун. Гьелъ гьадинал жаласан дарс босизе ккола, хириял диналъул вацал. Гьалъул хвалил бищун нилъ хӀинкъарабги нилъ цӀодорлъизе ккараб жо буго гьаб лъиданиги лъангутӀи бачӀунеб заман. Лъиениги гьелъул лъай кьун гьечӀо. Имам Малик, рахӀимагьуллагь, ункъого буго нилъер мазгьаб, цо мазгьабалъул имам ккола имам Малик, рахӀимагьуллагь. Гъосда цо сордоялъ макьилъ вихьулев вуго малакул мавт. Гьанже гьас гьикъулеб буго гъосда: «كم بقي من عمري», дир гӀумруялъул чанила нахъе хутӀун бугеб абун. Гьаб малакул мавтас асда бихьизабулеб буго щуго килищ. ТӀагӀун унев вуго цин гъов макьилъа. Радал тӀаде вахъараб заманалъ кутакалда хӀинкъун, вихха-хочун лъугьун, гьас жинцаго жиндиего суал кьолеб буго имам Маликица. Дов малакул мавтас жинда бихьизабураб щуго килищалъул магӀна щибдайила абун, жинца жиндие кигӀан нахъе хутӀун бугеб абун цӀехараб мехалъ, щуго килищ бихьизабиялъул магӀна щибдайила гъолъул? Жиндие хутӀараб жо щуго къойищ, щуго анкьищ жиндие хутӀун бугеб, щуго моцӀ, щуго лъагӀелищ жиндие хутӀун бугеб, хӀинкъулев вуго, вихха-хочун лъугьунев вуго. Гьеб мехалъ гъоб заманалъ вукӀарав жакъатги бицен гӀемер тӀахьазда батулев Ибну Сирин абун вукӀана, макьаби къотӀулев чиха. Гъосухъе унев вуго гьав макьу къотӀизе. Гьанже гъосухъеги щун, гьикъулеб буго гъосда, жинда гьадинги-гьадинги бихьана макьилъ, жиндир гӀумруялъул чан хутӀун бугеб абун жинца цӀехараб мехалъ жинда щуго килищ бихьизабуна. Щиб жо гъоб щуго жо? Щуго лъагӀелищ гъоб, щуго моцӀищ гъобила абун. Гьеб мехалъ Ибну Сиринца асе макьу къотӀулеб буго, гьеб малакул мавтас дуда бихьизабураб щуго килищалъул магӀна бугила Аллагьас Къуръаналда рехсараб, Суратул Лукъманалда бицараб щуго жо. Нилъеца халат гьабичӀого букӀине гъолъул магӀна бицун тела Къуръаналъул аятазулха. ТӀоцебесеб гьаб къиямасеб къо чӀезе букӀин, гьеб лъаларила лъиданиги Аллагьасда гурого, лъиениги гьелъул лъай кьун гьечӀила. Руго гъолъие гӀаламатал, чӀахӀиял гӀаламатал руго, гӀисинал гӀаламатал руго, амма къо цӀан, моцӀ цӀан, кида букӀунеб, лъиениги гьелъул лъай кьун гьечӀо, гьеб цо. КӀиабилеб, цинги гӀазу цӀад балеб, кида базе бугеб, гьеб жо гьелъул лъай Аллагьас лъиениги кьун гьечӀила. Жакъа нилъеца абила, нилъеда лъалагури через прогноз погоды телефоналда, интернеталда балагьула абун. Лъала, амма нилъеда лъалагури чанги-чанги, чанги-чанги, мекъсаги кколеблъи. Лъабабилебги, эбелалъул ургьиб бугеб лъимер, гъов васищ вукӀинзе вугев, ясищ вукӀинзе вугев, гьебги лъаларила лъиданиги Аллагьасда гурого. Нахъеги абила жакъа нилъеца через УЗИ лъалагурил гьебила абун. Через УЗИ лъала гъоб, определённый стадиялде, определённый моцӀалъ гъоб ургьиб бараб мехалъ. Гъоб жеги уже лъимер хурхарабго, лъимер ургьиб ккарабго, жеги гъолъул бидул кесек букӀаго, Аллагьасда гурони лъан букӀунаро гъов гьавизе вугев васищ, ясищ вугевали, гьеб буго лъабабилеб. Ункъабилебги Аллагьас бицунеб буго. Ункъабилеб букӀана, дуца метер гьабизе бугеб гӀамал, лъикӀабищ гьабизе бугеб мунагь, тӀагӀатищ гьабизе бугеб Аллагьасе гӀибадат, гьеб жеги лъаларила лъиданиги Аллагьасда гурого. Ва щуабилебги буго Къуръаналда рехсараб аят: Мун кида хвезе вугев, кив хвезе вугев, щиб ракьалда мун вукъизе вугевали гьебги лъаларила Аллагьасда гурогойила абун. Гьединаб макьу къотӀулеб буго гъосие. Гьелъул лъиениги кьун гьечӀо. Гьеле гьелъ нилъ дагьал цӀодорлъизе ккола. Цинги нилъ цо дагьал тохлъула, дун гӀолохъан вугогури, дун цинги унтун гьечӀогури, дидасаги унтаралги жеги нахъе ругогури абун, гъалугъадинал цо пикрабаз шайтӀаналъ рекӀелъеги рехун, нилъ гуккула, гӀемер гуккула. Цинги хасго гьаб нилъер заман буго хӀинкъизе ккараб заман, щайгурелъул хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من اقتراب الساعة أن يظهر موت الفجأة». Къиямасеб къо чӀей гӀагарлъиялъул гӀаламатасан бугила, тохлъукьего, ракӀалдаго гьечӀого, нагагьаб хвелалъун чи хвей. Гьеб жо жакъа нилъеда бихьулеб гьечӀи. ЦӀаро бокьа-бокьаралъ гьехъагъулда, инсультал рукӀагъул, инфарктал рукӀагъул, рагъда кигӀанщинал гӀолохъаби холел ругел, дол хвезе абун инчӀоха дуе цохӀониги, тӀадвуссизе ана. Авариябаз чан чи чӀвалев гьечӀев. Гъоб буго хӀадисалъул магӀна. Гьелъ нилъ хӀадурун рукӀине ккола хвалде. ХӀадурлъиялъул магӀна батӀа-батӀайса гьабизе бегьула, жакъа дие абизе бокьараб жо буго цо гьадинаб жоха, хириял диналъул вацал. Дун гьанив имамлъун вугеб мехалъ батӀалъи гьечӀо, гъова нижехъго имамлъун вугеб мехалъ батӀалъи гьечӀо, дун хвалда аскӀов гӀемерав ккана, гӀемерахъа. Холелъулги ккана, рухӀ бахъулелъулги. Хун хадусала, цинги дунго унги, доз ахӀунги гьединги ккана. Гьанже гьеб бакӀалда цо дида бихьараб нужее абизе бокьараб жо буго гьадинаб. Чи хвараб мехалъ дида лъалаха пуланав чи, батӀа-батӀайса вукӀунаха чи, цо вукӀуна дуниялалъул рокъоб кеп-гӀоркьадаги хьвадарав, цинги заман-заманасан какги тарав, кӀалги тарав, доб хӀукуматалъул закалка цӀикӀкӀун щваравха, гьанже-гьанжеги цо мехтулев, мехтар мехалъ гьанжеги какги баларев, гъодиналги камуларелъулха хварал чагӀи. Гьанже дида лъан рукӀунаха гъов, батӀалъи щи гьаниса вукӀа, гъоваса вукӀа гъов, жамагӀаталъул чагӀи ругелъулха нилъ. Гъос как толеб букӀараблъиги лъала, цинги кӀал кквелеб букӀинчӀеблъиги лъала. Дица гьанже абула гъол чагӀазда васият босун бачӀайила абун. Гьаб черхалда сири бала цо-цо мехалъха, васият гьечӀин абураб мехалъ. Цо-цозул бачӀуна васият босун. Гьанже гъоб босун бачӀараб мехалъ, тӀаса гъоркь дица гъол пунктал цӀалула гъоба щиб-щиб хъван бугеб, щиб-щиб хъван бугебха. Гьеб пункталда батуларо бищун дие къваригӀараб жо. Ва бищун дие къваригӀараб жоги буго, гьав чияс гъоба букӀунаро указать гьабун бихьизабунха, жиндир кигӀан налъи бугеб Аллагьасда цебе, чан кӀал бецӀизе бугеб, чан как бецӀизе бугеб, закат букӀанищ, хӀаж тӀалъун букӀанищ, яги цинги гӀадамазе налъи кьезе бугищ, гьеб жо букӀунаро гъоба хъван. ЛъикӀ буго, гьанже хъван батичӀеб мехалъ абула, рачӀинарула лъимал, вас ахӀула аскӀове, инсуца щибниги абун букӀанищ, рецӀизе ругел каказул кӀалазулел абун. АбичӀин абула васасги. ЛъикӀ буго, аха, эбелалда аскӀове а, хварасул чӀужуялъухъе а. Гьикъе долда, долданиги щибниги жо абун букӀанищин абун. БукӀинчӀин абула, долъги бачӀуна хабар. Гьеб жо, хириял диналъул вацал, цӀакъ серьёзный жо буго. ЦӀакъ цӀодорлъизе ккараб бакӀ буго гьеб бакӀ. Дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб гурого, лъиданиги лъазеги лъачӀого, тӀад налъабигун, ахираталде ин, гьеб буго хӀинкъизе ккараб жо. Нужеца пикру гьабе, хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кьучӀаб. ГӀузруги гьечӀого, бачӀого тараб, бецӀизеги бецӀичӀеб как бугонани, Аллагьги тӀаса лъугьинчӀонани, гьев чияс цохӀо какихъ базе бугила жужахӀалъуб 70 сон, 70 сон. Гьелдалъун дие абизе бокьараб жо, тӀоцебесеб иргаялда васият батичӀонани, батӀалъи гьечӀо гьал чӀахӀиял гӀолохъаби, батӀалъи гьечӀо васият хъвай. Гьеб васияталъул тема отдельная тема буго, гьеб нилъер бицанани халалъила. Цинги жакъад хъвализе дудаго лъазе батичӀонани, имамасда аскӀове а, цинги жиб-жиб тухумалъул гӀадин камун гьечӀо нилъер жакъа цӀарал гӀолохъаби, гьезда аскӀоре ун, хъван тӀубазабун те гъолъул иш, цо дуего рекӀее букӀунеб парахат бихьила дуда. Васият хъвараб мехалъ жив холевин кколев чиясда гьеб жо киса босараб гӀантаб жо. Васият хъвай. КӀиабилеб иргаялда васияталда бихьизабе, цебехун бицухъе дур бугеб налъи. Дир гьадигӀанасеб какги хутӀун буго бецӀизе, гьадигӀанасеб кӀалги хутӀун буго дир бецӀизе. Хъвана гъоба, къалмица хъвай гъоба гъоб. БецӀана гъоб, цо къоялъ лъагӀелалдасан бугониги тӀаде ваккана цӀидасан гъоб васияталде. БецӀараб жо нахъеги бацӀцӀун гъобасан цӀидаса хъвай, гьанже гьаб хутӀана абун. Гьеле гьеб мехалъ ракӀалда гьечӀого сутухълъого хвел бачӀанани, гьеб мехалъ лъан букӀунаха дур бецӀизе бугеб жо. Дуда гурхӀарал, мун вокьарал дур гьудул-гьалмагълъиялъ, лъималаз тадбир гьабун, рес букӀуна гьеб жо бецӀизе. Гьанже гъоба хъвалеб гьечӀонани, бищун дагьабниги цо абун теха лъималазда, васасда абе. Гьанже васасда, чӀужуялда абизе цо нич букӀуна цо-цоязулха. БукӀуна жиндир ургъел бикьулев, гӀумруялъ цадахъ вукӀарав гьудул-гьалмагъ, гьесданиги абун те, жиндир гьабги-гьабги хӀакъ буго Аллагьас цебе. Нагагьса дие дун цеве кканани, дуца гьалъие гӀамал гьабила абун, гьеб гӀаги абеха, гьебги ккола васият. Цинги гьеб букӀана, хириял диналъул вацал, абизе бокьараб жо. Аллагьас нилъееги гьаб дуниял тун унеб къо иман цадахъаб кьеги, ритӀун ккезареги, Аллагьас алжаналъур дандеги гьареги, данде гьабулеб гӀамал кквезе тавфикъги кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.